Amen. Thank you. Dankeschön. Danke, Lobpreisteam. Danke an alle, die gedient haben oder die dienen. Terima kasih buat semuanya yang sudah melayani. Danke, Miguel. Schauen wir mal, wo stellen wir es am besten hin? Schau doch mal rechts und links zu deinem Nachbarn, ob du jemanden Neuen siehst. Wenn du jemanden zum ersten Mal siehst, dann lernt euch kennen, sagt schönen Sonntag, mein Name ist. Kalian bisa lihat tangga kalian kanan kiri. Kalau ada orang baru, kalian bisa memperkenalkan diri kalian juga. Check, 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 check. Check, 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 check. Amen. Schön. Alright. Der Herbst kommt oder ist da. Tes. Gugur sudah datang Und das Jahr ist fast schon wieder vorbei. dan tahun ini hampir berakhir. Gott ist gut. Tuhan baik. Und all the time. Amen. Lass uns das nicht vergessen. Mari kita jangan lupakan hal itu. Niemals. Tidak pernah. Wie schwierig es auch sein mag. Seberapa susahnya Gott ist gut. hidup kamu, Tuhan selalu baik. Alright. Hey, noch einmal. Du hast ja jetzt deinen Nachbarn kennengelernt. Sekali lagi kalian telah kenalan sama tetangga kalian. Sag doch mal deinem Nachbarn, Kalian bisa katakan ke tetangga kalian, dass er heute irgendwie ganz besonders gut aussieht. Nicht so wie normalerweise. hari ini entah kenapa mereka cantik atau tampan sekali, tidak seperti biasanya. Wichtig ist nicht so wie normalerweise. Yang penting katakan tidak seperti biasanya. Yes. Oder, Atau du hast einen deiner Nachbarn schon lange nicht gesehen in der Kirche und dann sag ich, hey, gut, dass du heute wieder da bist. kamu udah lama nggak melihat teman kanan kiri kamu bisa katakan, senang sekali bisa berjumpa dengan kamu hari ini. Lange nicht gesehen. Sudah lama tidak bertemu. Yes. Yes. Alright. Ich merke schon, es ist viel Gesprächsbedarf. Aku merasa ada kebutuhan untuk ngobrol. Ist irgendjemand von euch durch die Aussage vielleicht ein bisschen beleidigt worden oder so ein bisschen offended? Apa ada yang merasa tersinggung dari percakapan barusan? Irgendjemand offended? Apakah ada yang tersinggung? Ich sehe schon, da drüben sind sich also alle auch noch am Diskutieren. Aku melihat mereka yang di sini sedang berdiskusi. Wie, ich sehe nicht so gut aus wie normalerweise. Wie, ich sehe besser aus als normalerweise. Das heißt, ich sehe schlecht aus normalerweise. Kenapa hari ini aku lebih baik dibanding biasanya? Okay. Jetzt vergib deinen Nachbarn rechts und links, bitte, schnell. Sekarang kalian bisa saling memaafkan. Nein, kennst du diese Aussagen? Apakah kalian pernah mendengar Kennst du diese Aussagen von Leuten, die dann ganz plötzlich tun die ganz weh hier drin? orang-orang yang tiba-tiba menyakiti kamu? Ja, sakitnya di sini. Hier tut's weh. Kennst du das? Apakah kalian kenal itu? Ich kenne das. Aku kenal. Und heutzutage Dan hari-hari belakangan ini, passiert das gefühlt immer öfter, oder? hal-hal tersebut lebih sering terjadi. Heute möchten wir darüber sprechen, hey, was machen wir, wenn wir offended sind? Hari ini kita akan berbicara apa yang harus kita lakukan ketika kita merasa tersinggung. Wir haben ja gesagt, dieser letzte Teil des Jahres sprechen wir ganz praktisch darüber, wie das Königreich Gottes ist und wie wir daran leben. Kita telah berbicara kalau bulan-bulan pada akhir tahun ini kita akan membicarakan tentang hal-hal yang lebih praktis, di mana kita tinggal di kerajaan Allah dan bagaimana kita harus bersikap. Und Jesus hat einiges zu sagen darüber, über Offendedness, über Offense, über Verletzung, über Wut und Zorn. Dan Tuhan Yesus juga punya hal-hal yang harus dia katakan tentang tersinggung ini. Und bitte seid nicht offended wegen den Kindern, die dort hinten singen. Dan janganlah tersinggung karena anak-anak di belakang. Die Jünger Jesus waren offended, als Eltern kamen und gesagt haben, hier bitte segne meine Kinder. Die haben gesagt, weg mit den Kindern. Dan murid-murid Yesus merasa tersinggung ketika orang tuanya datang dan berkata kepada Yesus, tolong berkati anak-anak kami. Die haben gesagt, weg mit den Kindern. Nein, Jesus hat Wichtigeres zu tun.
Dan murid-murid Yesus berkata kepada orang tua itu, pergilah, Tuhan Yesus punya hal yang lebih penting yang harus dilakukan. Aber Jesus hat gesagt, nein, lass die Kinder zu mir kommen. Tapi Tuhan Yesus tidak bilang begitu, Tuhan Yesus bilang, bawalah anak-anak itu kepada aku. Und wir sind hier auch froh, dass wir die Kinder haben. Dan kita juga di sini senang kalau kita punya anak-anak. Ich mal selber bin etwas traurig, dass wir gerade nicht die Kapazitäten haben, ihnen einen besseren Raum zu geben, als dort hinten. Aku sendiri merasa sedih karena kita tidak punya kapasitas untuk menyediakan ruangan yang lebih bagus dibanding di belakang sana. Aber wir arbeiten dran, wir hoffen und wir beten, dass wir die Kinder so segnen können in Zukunft, wie Gott sie segnen möchte. Tapi kita terus berusaha dan kita berharap kalau kita ingin memberkati anak-anak sebagaimana Tuhan Yesus juga berkati anak-anak tersebut. Also lasst uns nicht gestört sein, wenn die dort hinten lachen und feiern und singen, okay? Don't be offended about that. Harapannya kalian tidak tersinggung karena mereka di belakang tertawa dan bermain. Just enjoy. Enjoy. Genießt es. All right, everybody knows what enjoy means, I guess. All right. Ja, aber, wie gesagt, die Welt heute regt sich auf. Dunia ini belakangan ini sering merasa tersinggung. Ihr kennt mich, ich reg mich auch gerne auf. Aku sendiri juga sering merasa tersinggung, Ich kesal. bin mir sicher, einige von euch, wenn ich nur die Stichworte sage, Fahrradfahrer und Windschutzscheibe, die werden sich an eine Geschichte erinnern, wo ich mich sehr aufgeregt habe. Aku yakin kalau aku bilang pada kalian tentang pengendara sepeda dan wiper mobil, kalian mungkin teringat cerita suatu. Ich möchte das nicht wiederholen, weil sonst regt mich das wieder nur auf. Aku tidak ingin mengulangi ceritanya lagi karena mungkin aku akan merasa kesal lagi. Aber es ist so einfach heutzutage, sich aufzuregen. Tapi mudah sekali untuk merasa marah. Du gehst ran, mach dein Handy auf. Kamu buka HP kamu I don't like this. dan kamu berkata, aku nggak suka ini. This is offending me. Ini menyinggung aku. This is not the truth. Ini bukanlah kebenaran. Du kannst das nicht sagen. Kamu nggak boleh katakan seperti itu. Oder wie kannst du nur sagen, wie kannst du nur so denken, das stimmt nicht, bla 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 bla. Und dann ist so ein Kommentar unter deinem Post. Atau kamu menulis komentar panjang, kenapa kamu bisa berpikir seperti ini tidak benar. Und das Schönste ist, Dan yang baik adalah, man kann ja auf Kommentare kommentieren. kita bisa mengomentari sesuatu. Oh, I love those. Aku senang sekali. Schon mal hal itu. gelesen? Apakah kamu So, auf YouTube? pernah mendengar? Du Pernah siehst dann membaca? oben ist der Kommentar. Di YouTube, di atas ada komentar. Meistens der Kommentar mit den meisten Subkommentaren. Dan komentar paling banyak dengan subkomentar. Ja, du weißt doch, auf YouTube, wenn du Kommentar, dann kannst du, Oh ya, dari komentar bisa dikomentarin lagi. und dann machst du auch 417 Kommentare. Kemudian kamu komentar banyak. Spicy. Spicy. Panas sekali. Ja. Und dann der eine Kemudian yang satunya ist lagi beleidigt von dem. tersinggung karena seseorang yang lain. Und dann kommt jemand vom anderen Ende der Welt und ist beleidigt über die andere Person. Kemudian datang orang dari ujung dunia yang satunya lagi dan juga menyinggung seorang di situ. Dann tun sich die beiden zusammen gegen den anderen. Kemudian mereka berdua berkomplot untuk melawan yang satunya. Und dann kommen die anderen zu dritt gegen die wieder. Und es geht halt hin und her und hin und her und hin und her. Und beide beleidigen sich nicht und ärgern sich nur. Und dann stehen 417 Kommentare. Dan dari situ terus berlanjut, mereka saling menyinggung satu sama lain dan bertengkar. Aber das ist so einfach. Tapi itu mudah sekali terjadi. Du hast ja nichts mit denen zu tun. Kamu tidak perlu berhubungan dengan mereka. Du sagst einfach nur, I don't like it and I'm gonna tell the world about it. Kamu hanya perlu bilang, kamu nulis komentar, aku nggak suka hal ini, dan kamu bilang itu ke dunia. And I'm so sorry to say this. Dan aku sedih sekali untuk mengatakannya, tapi Und es tut mir auch ein bisschen weh selbst. dan juga menyakiti aku. Aber gefühlt sind wir Deutschen sind Weltmeister darin, sich über alles zu ärgern. Tapi kita orang Jerman seperti world class suka menyinggung orang. Yeah, we're the champions. Kita pemenangnya. We're the champions of getting offended and getting angry. Kita adalah pemenang dari orang-orang yang mudah tersinggung. Wisst Dan ihr, was das beste Kompliment ist, das ein Deutscher dir geben kann? apakah pujian terbaik yang kamu bisa berikan kepada orang Jerman? Irgendjemand? Apakah ada yang tahu? Nicht schlecht, Tidak buruk, aber nicht gut. tapi tidak baik. Nicht schlecht. Oder? Noch was? Ganz berühmt. Ada satu lagi yang sangat terkenal. Ja, kann man nicht klagen. Ne? Kann man nichts sagen.
nggak bisa komentar apa-apa lagi dari situ. Doch, du kannst was sagen. Ya, kamu bisa ngomong Du kannst sesuatu. sagen, das war gut. Kamu bisa katakan itu baik, Gut gemacht. itu baik. Aber du sagst einfach, mei, kann man nichts sagen. Ne? Tapi kamu hanya bilang, ya nggak bisa dikomentarin lagi. Aber eine schlechte Sache. Tapi ada satu hal yang buruk, kemudian Dann kriegst du einen Aufsatz. in kemudian Deutschland. kamu dikomentari oleh orang-orang. Ich möchte euch nicht erzählen von den Aufsätzen, die ich schon erhalten habe. Aku tidak ingin menceritakan kepada kalian tentang feedback yang telah aku dapatkan. Aber okay, nicht nur die Deutschen sind so. Ich glaube, wir Menschen, wir sind alle so. Wir finden immer einen Grund für uns, was nicht passt. Tapi bukan juga spesifik ke orang Jerman, tapi kita sebagai manusia, kita selalu mencari alasan kenapa kita tidak suka hal ini dan itu. Irgendwas, was uns verletzt, irgendwas, was uns beleidigt. Ada sesuatu yang menyakiti hati kalian atau menyinggung hati kalian. Und in Deutschland ist es sehr einfach, weil in Deutschland gibt es für alles Rechte und Regeln. Dan di Jerman itu mudah karena di setiap hal itu selalu ada hukum ini dan itu. Und wir Menschen heutzutage, wir haben unser Menschenrecht. Dan kita sebagai manusia, kita juga punya hak manusia. Und wir fangen an zu sagen, ich bestehe auf mein Recht, ohne dass ich dem anderen erstmal zuhöre. Dan kamu bisa katakan, aku punya hak aku sendiri dan aku tidak ingin mendengar orang lain terlebih dahulu. Ich habe dieses Recht, jenes Recht und so weiter. Aku punya hak ini dan itu. Boah, wenn ich weiter darüber nachdenke, fange ich an, wird's bei mir heiß. Dan ketika aku memikirkan tentang hal itu lagi, aku juga sendiri merasa panas. Deswegen lass uns erstmal beten, damit wir wieder runterkommen. Oleh karena itu, mari kita mulai dengan doa dulu. Aber lass uns beten. Mari kita berdoa. Gott, Tuhan, ich danke dir. aku berterima kasih. Ich danke dir, dass du so liebevoll bist, Aku berterima kasih karena Engkau sungguh penuh dengan belas kasihan, so gnädig penuh dengan kasih karunia, pengampunan, und so ruhig. dan damai. Und Herr, wir möchten heute lernen, Dan hari ini kita ingin belajar uns unter diese Herrschaft zu stellen. untuk meletakkan kita di Tuhan yang benar, tidak akan hal-hal ini. Unter yang deine lain. Herrschaft, Herr. Di bawah ketuhanan Engkau, Die Herrschaft, wo Ruhe und Frieden herrscht. ketuhanan di mana ada perdamaian Und wo wir Liebe haben. dan di mana kita punya kasih. Herr, öffne unsere Augen, unsere Ohren, um dieses Wort zu empfangen, das du heute gegeben hast. Tuhan, bukakanlah mata kita, telinga kita untuk menerima firman-Mu. Und Heiliger Geist, Dan Roh Kudus, berühre jeden Einzelnen. sentuhlah setiap dari kita. Heiliger Geist, du weißt, wie es in uns ist. Roh Kudus, Engkau yang tahu apa yang ada dalam hati kita. Und wirke du, wie nur du wirken kannst. Dan bekerjalah sebagaimana hanya Engkau yang bisa bekerja. Wir sind dein Werkzeug hier vorne, Herr. Kita adalah alat-Mu Tuhan di depan sini. Leite uns, Pimpinlah kita, benutze uns, pakailah kita, dass deine Nachricht überbracht wird. agar pesan-Mu bisa tersampaikan. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Lass uns zusammen mal die Bibel öffnen in Jakobus 1, Vers 19 und 20. Sama-sama buka di Yakobus 1 ayat 19 sampai 20. Viele von euch kennen die Verse vielleicht schon und darum wird es heute im Zentrum gehen. Banyak dari kalian yang sudah mengenal ayat ini dan ini akan menjadi ayat utama hari ini. Jakobus 1, Vers 19 und 20. Yakobus 1 ayat 19 sampai 20. Ich lese schon mal auf Deutsch, gleich wenn wir die Indonesische haben. Da heißt es, darum meine geliebten Brüder, sei jeder Mensch schnell zu hören, langsam zu reden und langsam zum Zorn. Denn der Zorn des Mannes vollbringt nicht Gottes Gerechtigkeit. Dan di situ tertulis, hai saudara-saudara yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tapi lambat untuk berkata-kata dan juga lambat untuk marah. Sebab amarah manusia tidak mengerjakan kebenaran di hadapan Allah. Wir haben gerade eben schon gesehen, dass die Welt heutzutage, wir sind ganz schnell im Sprechen. Kita telah melihat bahwa di dunia ini kita mudah untuk ngomong, untuk berkomunikasi. Es geht nicht immer nur darum, mit dem Mund zu sprechen, sondern auch deine Tastatur, das ist dein erweiterter Bukan hanya dengan mulut kalian, tapi bagaimana kalian mengetik komentar atau lewat ya. Und wir werden ja heute fast schon dazu trainiert, schnell zu reden, oder? Dan kita juga telah dilatih untuk cepat untuk berkata-kata. Weil überall werden wir gedrillt dazu, sag uns doch deine Meinung. Karena di mana-mana kita sering mendengar utarakanlah pendapat kamu. Schreib einen Kommentar unter dieses Video. Tulislah komentar di bawah video ini. Für die, die online schauen, schreib einen Kommentar unter dieses Video. Buat kalian yang lihat secara online,
tulislah komentar di bawah video ini. Ich hoffe, ich lese keine 417 Subkommentare. Aku harap aku tidak membaca 417 subkomentar. Aber wenn doch, ist es okay. Das heißt, viele Leute schauen das Video. Tapi kalau Praise the iya, Lord. bagus. Banyak orang yang melihat video ini. Weil das Wort Gottes ist gut und was auch immer das Wort Gottes spricht, das wird eine Wirkung haben. Karena firman Tuhan itu selalu baik dan selalu bekerja. Ja, aber ja, schreib einen Kommentar, lass eine Bewertung da, gib uns Feedback, immer. Tulislah komentar, berikan rating. Und wir gewöhnen uns daran, Dan kita telah terbiasa sehr schnell unsere Meinung sehr schnell zu äußern. untuk mengutarakan pendapat kita dengan cepat. Und oftmals Dan seringkali äußern wir uns kita memberikan pendapat kita auf Basis dengan dasar eines Momentes, satu situasi, satu momen, saat itu eine saja, Sichtweise. satu pandangan. Du gehst ins Restaurant, Kamu pergi ke restoran, du isst eine Speise, kamu makan satu jenis makanan, die war zufällig nicht gut. kebetulan tidak enak, Und du bashst dieses Restaurant dan bis kamu, auf einen Stern, wenn du könntest 0 Sterne. dan kamu memberikan restoran ini 1 bintang, kalau bisa 0 bintang, Auf Basis berdasarkan eines Sichtpunkts. satu pandangan saja. Du hast das Menü gelesen, das Menü gibt nicht nur eine Gericht, sondern wahrscheinlich mehrere. Kamu baca menunya dan tidak hanya ada satu makanan saja, tapi ada banyak. Das ist nur ein Beispiel. Itu hanya satu contoh. Wir heutzutage, Kita di hari-hari ini, wir sprechen so schnell, kita berkata-kata terlalu cepat, geben so schnell unsere Meinung, berikan terlalu cepat pendapat kita. auch ich, Juga aku, aufgrund von einer Sichtweise, einer Sache, die ich gehört, gesehen oder gespürt habe. hanya karena satu pandangan saja yang aku rasakan. Und ich möchte dich fragen, Dan aku ingin mempertanyakan kepada kalian, ich möchte mich fragen, aku ingin bertanya pada diriku sendiri, ist das fair, apakah itu adil? dass wir einfach so schnell reden, Karena kalau kita berkata-kata dengan terlalu cepat, so schnell uns eine Meinung bilden, membentuk pendapat kita, die bleibt? itu akan terus ada. Weißt du, man sagt, das Internet vergisst nichts. Apakah kamu tahu kalau orang-orang bilang kalau internet tidak melupakan? Aber ich glaube, noch mehr vergessen die Herzen von Menschen nicht, die beleidigt worden sind. Tapi lebih lagi hati yang terluka itu tidak melupakan. Außer Jesus kommt und heilt. Kecuali Tuhan Yesus datang dan menyembuhkan. Denn Jesus sagt ja auch, hey, ich möchte dir ein neues Herz geben. Dein altes Herz aus Stein nehme ich dir und ich gebe dir ein neues Herz aus Fleisch. Karena Tuhan Yesus juga berkata, aku akan mengambil hati kamu yang lama yang seperti batu, Er dan weiß, aku was, akan memberikan hatimu yang baru. er weiß, was dort drin war. Dia tahu apa yang ada di dalam. Er möchte nicht, dass wir darin leben. Dia tidak ingin kalau kita hidup di dalam hati yang seperti batu ini. So gut ist unser Herr. Seberapa baiknya Tuhan kita, Aber dann müssen wir vorsichtig sein. tapi kemudian kita harus hati-hati juga. Und dann auch vorsichtig mit unseren Worten gegenüber anderen, weil, wie gesagt, das Juga. beleidigt schnell. Juga hati-hati dengan ucapan kita, karena kita tahu itu bisa menyinggung. Aber du denkst dir, oder wir denken uns, hey, das ist doch nur meine Meinung, meine subjektive Meinung. Es ist doch okay, jeder kann seine andere Meinung haben. Tapi mungkin kalian juga berpikir, itu hanya pendapatku saja secara subjektif. Setiap orang bisa punya pendapat yang berbeda-beda. Das ist richtig. Itu betul. Und schön wäre es, wenn wir immer auf dieser Ebene reden könnten miteinander. Dan bagus sekali kalau kita bisa berbicara dengan seperti ini, setara ini. Aber ich habe Emotionen. Tapi kita punya emosi. Wer hat noch Emotionen? Siapa yang punya emosi juga? Ja? Ich habe Emotionen. Wir haben alle Emotionen. Kita semua punya emosi. Und ich habe von einer Predigt gehört, etwas sehr Interessantes. Dan aku juga dengar dari satu khotbah yang menurut aku menarik. Das möchte ich euch zitieren, mehr oder weniger. Aku ingin mengutip dari sini. Es heißt, damals als Adam und Eva in Sünde gefallen sind, Dan di situ dikatakan ketika Adam dan Hawa waktu itu jatuh ke dalam dosa, als sie dem Willen Gottes nicht gefolgt sind, mereka tidak mengikuti kehendak Tuhan. haben sie sich dem Tod ausgeliefert. Der Tod war ein Ergebnis daraus. Dia memberikan dirinya kepada kematian Was ja schon schlimm genug ist. yang sudah cukup buruk. Aber dieser Prediger hat auch gesagt, Tapi di khotbah ini juga dikatakan, sie haben sich nicht nur dem Tod ausgeliefert, mereka tidak hanya memberikan diri mereka ke kematian, sondern in diesem Moment haben sie sich ausgeliefert der Herrschaft ihrer Emotionen. tapi juga di sini mereka memberikan tuan mereka kepada emosi mereka.
Wir sprechen doch dieses Jahr über das Königreich. Tahun ini kita berbicara tentang kerajaan, Und wir sprechen über klare Herrschaft. tentang kerajaan yang jelas. Das heißt, in einem Königreich leben wir auch unter einer Herrschaft. Dan di situ juga dikatakan kalau di kerajaan kita hidup di bawah Tuhan. Und Adam und Eva, als sie gesündigt haben, Dan Adam dan Hawa ketika mereka jatuh ke dalam dosa, haben sie sich von der Herrschaft Gottes getrennt mereka memisahkan diri mereka dari ketuhanan Allah ini, und sich unter ihre eigene Herrschaft gestellt, weil sie sagen, ich möchte selber entscheiden. dan dia menjadikan diri mereka sendiri Tuhan mereka. Mereka ingin memutuskan untuk diri mereka sendiri. Und deine Emotionen und meine Emotionen, sie sind ein Teil von uns. Dan emosi kita adalah bagian dari kita. Und leider kommt es auch dazu, Dan sayang sekali dari situ dihasilkan dass als sie sich von der Herrschaft Gottes getrennt haben, bahwa mereka dipisahkan dari kemuliaan Tuhan, sie sich eher unter die Herrschaft ihrer Emotionen gebracht haben. dan mereka menjadikan emosi mereka Tuhan mereka. Wie oft werden wir von unseren Emotionen beherrscht? Seberapa sering kita dikontrol oleh emosi kita. Und ich sage noch nicht mal immer nur im Schlechten. Dan aku tidak katakan hal-hal yang buruk-buruk saja. Es gibt Emotionen, gute Emotionen, freudige. Ada juga emosi yang baik, yang sukacita. Und aus Freude, aus purer Freude, triffst du eine Entscheidung. Dan dari rasa bahagia ini, kamu memutuskan sesuatu. War das unbedingt die beste Entscheidung, die du in diesem Moment für deine langfristige Zeit treffen wirst? Apakah itu keputusan yang terbaik yang bisa kamu ambil untuk hidup kamu? Vielleicht ja, vielleicht nein. Mungkin iya, mungkin tidak. Aber auch von guten und freudigen Emotionen werden wir oftmals einfach beherrscht, beeinflusst. Tapi juga dari rasa bahagia ini kita dipengaruhi. Und von schlechten, oder von, was heißt schlechten Emotionen, aber von negativen Emotionen, Dan dari emosi yang negatif, lass mich da gar nicht anfangen. aku tidak ingin mulai dari situ. Du weißt, was negative Emotionen mit dir machen. Kamu tahu apa yang bisa emosi negatif lakukan kepada kamu? Ich weiß, was negative Emotionen mit mir machen. Aku seringkali dikontrol oleh emosi yang negatif ini. Ich werde komplett irrational. Aku menjadi tidak logis. Ich fange an, Sachen zu sagen, die ich eigentlich gar nicht meine. Aku mulai berkata-kata hal-hal yang tidak aku inginkan. Kennt das jemand? Schon mal gehabt? Apa kalian kenal hal itu? Das Schwierige ist dann, Yang sulit adalah wenn das dann vorbei ist, meine Emotionen, dann muss ich mich entschuldigen. ketika itu sudah lewat emosi aku harus meminta maaf akan hal itu. Weil ich weiß, Karena aku tahu das war nicht richtig. itu tidak benar. Aber you know, Tapi kalian mengerti? sorry seems to be the hardest word. Kata maaf itu seperti sangat sulit. I love it. Immerhin, einer lacht. But it's true, it's so true. Tapi itu benar sekali. It's so true. Benar sekali. Lieber hätte ich mal meine Emotionen im Griff gehabt und ich hätte mich da nicht entschuldigen müssen. Lebih baik lagi kalau aku bisa mengontrol emosi aku dan aku tidak perlu meminta maaf. Oder? Benar atau tidak? Das heißt, manchmal sind wir von unseren Emotionen beherrscht, aber selbst die Psychologen sagen, hey, das geht so nicht, du musst deine Emotionen beherrschen. Dan psikiater berkata lebih baik kalian tidak dikontrol oleh emosi kalian, tapi kalian harus mengontrol emosi kalian. Richtig? Benar? Okay. Wie kommen wir dann dazu, Bagaimana kita bisa mencapai hal ini? dass wir unsere Emotionen beherrschen können? Bagaimana kita bisa mengontrol emosi kita? Ich glaube, Aku percaya es braucht einen Grund, perlu alasan damit ich einen Grund habe, meine Emotionen zu beherrschen. agar aku punya alasan untuk mengontrol emosi aku. Einer der Gründe vielleicht, warum ich meine Emotionen beherrschen, ist, weil ich möchte dazugehören. Ich möchte nicht immer nicht sozial unangenommen sein. Salah satu alasan kenapa aku harus mengontrol emosi aku adalah aku tidak ingin dijauhkan secara sosial. Aku ingin masuk ke grup sosial. Weil wenn ich mich immer ärgern würde, dann würden Leute irgendwann sagen, hey, ich will mit dir nichts zu tun haben, oder? Karena kalau aku terus marah, orang-orang akan berkata aku tidak ingin berhubungan dengan kamu. Ich kenne das. Aku kenal itu. Ich war da. Aku ada di situ. Weil die mich lange kennen, Karena mereka yang sudah kenal aku sejak lama, ich bin ein sehr emotionaler Mensch. aku ada orang yang sangat penuh dengan emosi. Und Gott hat mich damals noch nicht erreicht. Dan Tuhan waktu itu belum mencapai aku, Oder ich wollte nicht. atau aku menolak.
Und ich war halt sehr emotional. Ich habe meinen emotionalen freien Lauf gegeben und dann war ich sehr, sehr einsam. Dan aku terus mengutarakan emosi aku dan aku merasa sendirian. Und vielen Leuten geht es vielleicht auch so. Dan untuk orang-orang lain mungkin kalian juga merasakan hal itu. Und dann fängst du an, diesen Grund zu nehmen, damit du deine Emotionen beherrschen kannst. Kemudian kamu mulai mencari alasan-alasan ini agar kamu mengontrol emosi kamu. Und als ich dann nochmal drüber nachgedacht habe, Dan ketika aku memikirkan hal itu lagi, dann stelle ich mich ja wieder unter die Herrschaft von irgendwas. aku juga merasa dituani oleh sesuatu hal yang lain, Und zwar von dieser sozialen Akzeptanz. yaitu dari penerimaan sosial ini. Und heutzutage Dan hari-hari belakangan ini, habe ich das Gefühl, Menschen wollen sich einfach nicht unter irgendwas stellen. aku merasa bahwa orang-orang tidak ingin dikontrol sesuatu. Ich möchte ich sein, ich möchte selbst entscheiden. Aku mau menjadi diriku sendiri, aku ingin memutuskan hal-hal untuk aku sendiri. Und deswegen fängt all das an, wovor ich am Anfang gesprochen habe. Leute geben einfach ihren Emotionen freien Lauf. Dan kemudian orang-orang hanya mengutarakan emosi mereka. Und es verletzt diese, es verletzt andere und irgendwann verletzt es dich wieder zurück. Kemudian mereka menyinggung orang A, orang B, dan Und dann ist es auch so, dann bist du verletzt, weil jemand anders deine Meinung nicht teilt. kemudian kamu sendiri merasa tersinggung, tersakiti karena orang lain tidak membagikan pendapat kamu. Und das alles nur, weil du unbedingt Recht haben willst. Dan itu karena kamu ingin menjadi benar. Weil deine Meinung gehört werden muss. Dan bahwa pendapat kamu itu harus benar. Harus didengar. Wenn ich ehrlich mit mir bin, dann kenne ich das auch, dann habe ich das auch schon gehabt. Kalau aku harus jujur, aku juga pernah mengalami hal tersebut. Und ich möchte, dass wir in diesen letzten 2 Monaten, ich werde oft darüber sprechen, dass wir ganz ehrlich mit uns sein müssen. Dan di 2 bulan ke depan ini aku akan mengatakan hal-hal di mana kita harus jujur kepada diri kita sendiri. Weil weißt du, was das Schlimme ist manchmal? Karena yang buruk adalah terkadang, Du bist zwar dann beleidigt, walaupun kamu merasa tersinggung, dann ärgerst du dich kemudian kamu marah, und dann sagst du, kemudian kamu katakan, aber ich habe doch einen Grund dafür. tapi aku punya alasan untuk hal itu. Du rechtfertigst deinen Ärger. Kamu membenarkan kemarahan kamu. Und dann sagst du, du musst mich doch verstehen. Es gibt diesen und diesen und diesen Grund, deswegen bin ich beleidigt und deswegen kann ich zornig sein. Kemudian kamu katakan ada alasan ini dan itu untuk kemarahan aku dan kamu harus mengerti hal itu. Aber dann Tapi kemudian ist jemand anders zornig. Ist jemand anders zornig. orang lain juga ikut marah. Und dann sagst du, Kemudian kamu katakan, ah ja, das ist einfach sein Charakter, der ist halt so. itu hanya karakter mereka, mereka memang gampang marah. Ja, das gehört zu ihm. Ich verstehe das auch nicht, der ist halt so. Orang itu memang mudah marah. Kennst du das? Apakah kalian kenal? Ohne darüber nachzudenken, ob er nicht auch einen Grund für seinen Ärger hat. Tanpa kalian mulai berpikir apakah dia punya alasan untuk marah. Wenn wir ehrlich sind, es ist doch immer so. Mein Ärger hat einen Grund, der Ärger von anderen Leuten verstehe ich nicht. Kalau aku harus jujur, alasan orang lain untuk marah aku tidak mengerti. Und dann wollen wir, dass unser Ärger, unsere Meinung gehört wird. We want to prove our point. Dan kita ingin pendapat kita ini didengarkan, kita ingin membenarkan. But that's actually pointless. Tapi itu tidak penting. Weil was bringt dein Ärger, wenn wir ganz ehrlich sind? Untuk apa kamu harus marah? Wenn wir ganz Kamu ehrlich jujur. sind, du ärgerst dich, du diskutierst voller Emotionen, Kalau kita harus jujur, kamu marah, kamu berdiskusi penuh dengan emosi, die Kommentare gehen schon in die Tausenderbereiche. dan komentarnya sudah beribu-ribu banyaknya. Und dann warten wir doch eigentlich nur auf eine von 3 Reaktionen. Kemudian kita hanya menunggu 1 dari 3 reaksi. Entweder der andere schreibt nicht mehr Antara yang satu tidak tulis lagi, und dann denkst du dir, yes, point for me. kemudian kamu bilang 1 skor buat aku. I made my point. Aku telah benar di sini. Er hat verstanden. Dia telah mengerti. Hat es was geändert bei der anderen Person? Kalau misalnya itu diubah oleh orang lain, Hat es etwas geändert bei der anderen Person? kalau orang lain berubah, orang itu berubah, Wahrscheinlich nicht. mungkin, Weiß ich nicht. aku tidak tahu. Da schreibt er nicht mehr. Kemudian dia tidak tulis lagi, But I've got my point. tapi aku juga punya skor buat aku. Oder Atau der andere schreibt irgendwas, was dich nur noch mehr aufregt. orang lain itu menulis sesuatu yang membuat kamu semakin marah. Oh, we go in circles, da waren wir schon. Kemudian kita akan masuk dalam lingkaran ini. Oder Atau die andere Person sagt am Ende, ja, du hast recht.
orang yang lain katakan, ya kamu benar, Stimmt, betul. whatever. Und dann das Schlimmste ist, Yang terburuk adalah, ich denke dann manchmal oft so, terkadang aku juga berpikir, dann bin ich beleidigt, kemudian aku tersinggung, weil ich sage, karena aku katakan, warum nicht von Anfang an so? kenapa tidak dari awal seperti itu? Bro, wir hätten uns das sparen können. Kita bisa menghemat waktu kita, Aber point for me. tapi skor buat aku. Hat sich die andere Person verändert? Apakah kita mengubah orang yang lain? Wahrscheinlich nicht. Mungkin tidak. Wird trotzdem auf ihre Meinung beharren. Mereka juga mungkin punya pendapat mereka sendiri. Die Frage ist doch, Pertanyaannya adalah, ändert unser Zorn, unser Offendedness irgendetwas daran? apakah amarah kita merubah sesuatu An der anderen Person? di orang lain itu? Und Gott sagt sogar, in Vers 20 hat er gesagt, Dan di ayat ke-20 Tuhan Yesus juga können wir berkata, nochmal Vers 20 haben? Dass der Zorn, denn was wir im Zorn tun, das gefällt Gott nicht. bahwa amarah manusia ini tidak disukai oleh Tuhan. Eine andere Übersetzung sagt, der Zorn des Mannes vollbringt nicht Gottes Gerechtigkeit. Dan di terjemahan yang lain juga dikatakan bahwa amarah manusia tidak mengerjakan kebenaran di hadapan Allah. Das heißt, selbst wenn du deinen Point provest in deinem Zorn, Dan di situ berarti ketika kamu mengutarakan pendapat kamu dalam emosi, dalam amarah kamu, dann ist es nicht gerecht vor Gott. itu tidak benar di hadapan Allah. Und diesen Punkt habe ich auch aus einer Predigt gehört und ich finde ihn stark. Dan Diese Aussage. poin ini juga aku dengar di khotbah yang lain dan aku merasa itu kuat sekali. Und die Frage möchte ich auch stellen. Dan pertanyaannya juga ingin aku lontarkan. Wenn wir offended sind, wenn wir Diskussionen haben, wenn es hier drin heiß ist, Ketika kita merasa tersinggung, ketika kita sedang berargumen, die Frage, die wir uns stellen sollten, pertanyaan yang harusnya kita tanyakan, do you want to make a point apakah kamu ingin mengutarakan pendapat kamu or do you want to make a difference? ataukah kamu ingin mempunyai perubahan? Nochmal, Sekali lagi, wenn du in einem Moment bist, ketika kamu ada dalam satu situasi, satu momen, in dem du offended bist, in dem es schlecht ist, in dem du nur das Schlechteste denkst oder in dem du dein Recht aussprechen möchtest, di mana kamu ingin mengutarakan pendapat kamu penuh dengan emosi, we should ask ourselves, kita harus tanyakan kepada diri kita sendiri, do we want to make our point? apakah kita ingin mengutarakan pendapat kita ingin punya satu kesimpulan, Yes, ein Punkt. satu skor buat aku, Es verändert sich nichts. itu tidak merubah apa-apa, Or do you actually want to make a difference? ataukah kamu ingin mempunyai perubahan? Jesus sagt, Tuhan Yesus katakan, liebe Gott den Vater mit deinem ganzen Herzen, Seele und Verstand. kasihilah Tuhanmu Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap akal budimu, Und liebe deinen Nächsten wie dich selbst. dan kasihilah samamu seperti dirimu sendiri. Jesus sagt, Dan Tuhan Yesus katakan, an der Liebe, die ihr zueinander habt, soll man euch erkennen. di kasih yang kamu punyai dengan samamu, kamu harus saling mengenali satu sama lain. Daran wird man erkennen, dass ihr meine Jünger seid, sagt Jesus. Dari situlah Tuhan Yesus katakan dia telah mengakui, telah mengenali murid-muridnya. Das macht einen Unterschied. Dan itu menghasilkan perubahan. That's the difference. Itulah perubahannya. Du kannst dich lieben, Kamu bisa mengasihi, du kannst nicht lieben kamu tidak bisa mengasihi, und gleichzeitig verärgert sein dan secara bersamaan kamu penuh dengan emosi und beleidigt sein. dan tersinggung. Und weißt du, Dan apakah kamu tahu Gott ruft dich Tuhan Yesus manggil kamu zu lieben, untuk mengasihi, nicht um einen Punkt zu generieren. bukan untuk membuat satu kesimpulan. Gott ruft dich zu lieben, Tuhan Yesus manggil kamu untuk mengasihi, nicht um auf dein Recht zu bestehen. bukan untuk mengiyakan, membenarkan hak kamu. Amen. Aber Tapi ist schwierig, oder? sulit. Jenny wir haben vorher gesprochen. Sebelumnya kita telah Jenny ngobrol. Wir sprechen normalerweise immer eine halbe Stunde vorher über die Predigt, um einfach nochmal durchzugehen. Kita biasanya ngobrol setengah jam sebelum mulai ibadah. Meistens frage ich sie, oder frage ich halt die Übersetzer, und war es schwierig zu verstehen? Terkadang aku tanyakan kepada penerjemahnya apakah sulit bahannya untuk dimengerti. Sie hat heute gesagt, nein, es war nicht schwierig zu verstehen. Dan dia katakan tidak sulit untuk dimengerti, Aber es ist schwierig, es auszuleben. tapi sulit untuk dihidupi. Und ich, ja, du hast recht. Dan aku katakan ya betul. Ich kämpfe damit auch jeden Tag. Aku juga berusaha akan hal itu setiap hari. Ich möchte gar nicht von euch allen über all die Offendedness und all den Ärger sprechen, den ich habe, weil sonst verlasst ihr die Kirche und denkt, was für ein unheiliger Pastor.
Dan aku tidak ingin I just, I just don't want to say everything that is on my heart. aku tidak ingin mengatakan semua yang ada dalam hati aku, karena kalau tidak mungkin kalian akan berpikir ini pastor yang tidak kudus, kemudian kalian pergi dari gereja. God is good. Thank you, Lord, for your mercy. Aber, okay, es ist schwierig. Tapi itu sulit. Aber wie können wir damit umgehen? Will jemand wissen, wie wir damit umgehen können? Tapi apakah ada yang ingin tahu bagaimana cara yang kita bisa mengatasi hal itu? Frag doch erstmal deinen Nachbarn, hey, Kalian bisa tanyakan ke teman kanan kiri kalian, bist du noch beleidigt wegen vorher? apakah kalian tersinggung karena hal tadi? Es tut mir leid. Sorry. Du kannst sagen, du siehst immer gut aus. Kalian bisa katakan kamu selalu cantik atau tampan. Aber fang nicht an zu lügen, bitte. Tapi jangan mulai untuk berbohong. Alright. Still awake. You with me? Letzter Part, okay, die letzten zwei Punkte. 2 poin terakhir. Wie kann ich jetzt diesen Ärger loslassen? Oder wie komme ich dazu, dass ich nicht so immer offended bin? Bagaimana kita bisa melepaskan rasa amarah ini? Bagaimana agar kita tidak sering atau cepat tersinggung? Weil das führt ja nur zu Zorn. Karena kemudian itu akan mengakibatkan amarah. Das erste ist, Yang pertama adalah verringere turunkan deine Erwartungen an andere Menschen. ekspektasi kamu kepada orang lain, akan orang lain. Ich sage nicht, Aku tidak katakan, wichtig, penting. ich sage nicht, vertraue den Menschen gar nicht mehr. Aku tidak katakan jangan percaya orang lain. Das passiert auch oft. Itu juga sering terjadi. Oh, die haben mich so verletzt, ich will nichts mehr mit Menschen zu tun haben. Dia telah menyakiti aku tidak ingin percaya orang lagi. Verringere die Erwartungen an Menschen. Turunkanlah ekspektasi kamu. Weil wenn wir ehrlich sind, Karena kalau kita jujur, sind wir doch nur beleidigt. kita hanya tersinggung. Wir sind nur verletzt, Kita hanya tersakiti weil wir eine gewisse Erwartung von jemandem haben karena kita punya ekspektasi tertentu akan orang yang lain. und diese Erwartung nicht erfüllt wurde. Dan ekspektasi ini tidak terpenuhi. Right? Betul? Newsflash. Berita cepat. Newsflash. Berita singkat. Der andere ist auch nur ein Mensch. Ya, orang lain juga hanyalah manusia. Der macht Fehler. Mereka melakukan kesalahan. Happens. Terjadi. Newsflash. Berita kilas. Auch Menschen in der Kirche machen Fehler. Juga orang-orang di gereja akan melakukan kesalahan. Auch Christen machen Fehler. Juga orang Kristen melakukan kesalahan. Auch dein Nachbar macht vielleicht Fehler. Juga tetangga kalian melakukan kesalahan. Auch dein Pastor macht vielleicht Fehler. Juga pastor kalian juga melakukan kesalahan. Aber last time I checked, I was still human. Tapi kalian bisa tahu kalau mereka masih manusia. So that happens. Jadi itu terjadi. Warum haben wir so große Erwartungen von Menschen? Kenapa kita punya ekspektasi yang tinggi sekali akan manusia? Es ist nicht schlecht, Erwartungen von Menschen zu haben. Das ist gut, dass du erwartest, dass Leute treu sind, gut sind. Tidak buruk kalau kita punya ekspektasi akan orang lain, itu baik kalau misalnya kita bisa expect mereka untuk setia. Aber warum erwarten wir, dass sie perfekt sind? Tapi kenapa kita nanti-nantikan kalau mereka menjadi seorang yang sempurna? Und dann vor allem von den Leuten in der Kirche. Dan terlebih lagi orang-orang di gereja. Das ist, weil so viele Leute nicht in die Kirche kommen, weil sie haben so große Expectations von Leuten in der Kirche und sie wurden verletzt. Dan banyak orang yang datang ke gereja dan mereka punya ekspektasi yang tinggi akan orang-orang di gereja dan kemudian mereka tersakiti. Aber wenn ich dich fragen würde heute, Kalau aku tanyakan kepada kalian hari ini, bist du auf deinem Glaubensweg bereits am Ende, am Ziel angekommen? apakah kalian sudah dalam perjalanan rohani kalian, apakah kalian sudah mencapai tujuan akhirnya? Jemand schon am Ziel? Apakah ada yang sudah capai tujuan akhirnya? Ich sehe Leute schütteln mit dem Kopf. Aku melihat orang-orang menggelengkan kepala mereka. Du würdest zu mir sagen, nein Pastor, das ist doch ein Prozess. Kamu akan katakan kepada pastor, bukan, itu adalah satu proses. Dann sage ich dir, Kemudian aku katakan kepada kalian, wenn dein Bruder dich verletzt in der Kirche, kalau saudara kalian menyakiti kalian di gereja, das ist dein Prozess. itu adalah proses mereka. Und deiner auch. Dan proses kamu juga. Happens, it's a process. We're all on the way. Itu terjadi, ini adalah satu proses, kita semua ada dalam jalan. We're not Jesus, Kita bukan Yesus, but we want to be more like him. tapi kita ingin semakin serupa dengan dia. Und weißt du, Jesus, Dan apakah kalian tahu Tuhan Yesus? Jesus, ich glaube, der hatte so eine Liebe, aber der hatte gewisse Realität. Dia penuh dengan kasih, tapi dia juga tahu kenyataannya. Jesus war nicht verletzt, schockiert und beleidigt von den Menschen um ihn herum.
Dia tidak tersakiti, dia tidak tersinggung, dia tidak shock akan orang-orang. Die Pharisäer im Neuen Testament, die haben Leute gesehen, Orang Farisi di Perjanjian Baru, dia melihat orang yang berdosa dan dia kaget. Findi ist ein Sünder. Vindi penuh dengan dosa. Das kann nicht sein. Itu tidak bisa terjadi. I didn't expect that. Aku tidak pikir itu akan terjadi. Findi is a good man, by the way. Amen. Amin. I'm sorry. Du musst nicht antworten. Findi ist ein guter Mann. Vindi orang yang Aber das passiert so oft. tapi itu sering terjadi. Wir sind schockiert, wenn Leute einfach nicht perfekt sind. Kita kaget karena orang tidak sempurna. Aber Jesus war nicht schockiert, als er sexuell immorale Leute gesehen hat. Tapi Tuhan Yesus tidak kaget ketika dia melihat orang-orang yang berzina. Jesus war nicht schockiert, als er scheinheilige Menschen gesehen hat. Dia tidak kaget kalau dia melihat orang-orang yang tampaknya kudus. Jesus war nicht schockiert und beleidigt von Straftätern Tuhan Yesus tidak kaget ketika dia melihat orang-orang yang melanggar aturan und so weiter. dan seterusnya. Jesus hat die Leute nicht gesehen und dann auf Facebook geschrieben, meine Güte, was ist mit diesen Menschen los? Tuhan Yesus tidak melihat orang yang berdosa ini, kemudian dia tulis di Facebook apa yang terjadi dengan dunia ini. Jesus hat kein Selfie gemacht und gesagt, I'm out of here, man. Dia tidak selfie, kemudian dia bilang, aku pergi dari dunia ini. Nein, Jesus hat gesagt, ich komme zu dir. Tuhan Yesus katakan, aku datang kepada kalian, Ich weiß, wie du bist. aku tahu siapa kamu, Ist okay. nggak apa-apa, Ich liebe dich. aku mengasihi kamu, Und von hier an gehen wir jetzt den Weg gemeinsam, alright? dan dari sini kita sama-sama berjalan. Und das gilt für dich und mich auch heute. Dan itu juga berlaku untuk kamu dan aku. Wenn wir hari ini. gegenüber anderen Menschen treffen, lasst uns nicht schockiert sein, wenn das mal nicht so ist, wie wir erwarten. Ketika kamu melihat saudara-saudari kamu, kemudian mereka tidak memenuhi ekspektasi kamu, janganlah kaget. Sondern ja, es ist so. Kemudian katakan, ya, I itu love memang you, seperti man. itu. Aku tetap mengasihi kamu. Findi, komm, wir gehen ab jetzt zusammen den Weg. Dari sini kita sama-sama berjalan. Alright? Du stärkst mich, ich stärke dich. Kamu menguatkan aku menguatkan kamu. Wenn du fällst, helfe ich dir auf. Wenn ich falle, ruf 2 weitere Leute, damit sie mich aufheben können. Ketika kamu jatuh, aku akan bantu kamu untuk bangun. Ketika aku jatuh, kamu bisa panggil 2 orang lain untuk bantu aku bangun. Aber wir schaffen das zusammen. Tapi kita bisa berhasil bersama-sama. Das ist das Erste. Itulah yang pertama. Verringere deine Erwartungen an andere Menschen und liebe sie. Turunkanlah ekspektasi kamu akan orang lain, tapi tetap kasihi dia juga. Und das Zweite, Dan yang kedua adalah steigere deine Dankbarkeit für die Gnade Gottes. naikkanlah rasa syukur kamu akan karunia Tuhan. Weil ich weiß, ich falle unter die Kategorie von Menschen, die ich vorher genannt habe. Karena aku tahu aku adalah orang-orang yang telah aku ucapkan, Aber Gott liebt mich trotzdem. tapi Tuhan Yesus terus mengasihi aku. Er hat Jesus gesendet. Allah telah mengirimkan Tuhan Yesus. Lass uns mal Epheser 2, Vers 8 und 9 aufmachen. Mari kita baca dari Efesus 2 2 ayat 8 sampai 9. Da heißt es, denn nur durch seine unverdiente Gnade, durch Gottes unverdiente Gnade heißt es, seid ihr vom Tod gerettet worden. Das ist geschehen, weil ihr an Jesus Christus glaubt. Es ist ein Geschenk Gottes und nicht euer eigenes Werk. Durch eigene Leistungen kann ein Mensch dazu nichts beitragen. Deshalb kann sich niemand auf seine guten Taten etwas einbilden. Dan di situ tertulis, sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu tapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. Es ist nur durch seine Gnade. Hanya lewat kasih Es ist karunia, ein Geschenk. itu adalah satu hadiah. Lass uns immer daran denken. Mari kita terus memikirkan hal itu. Aber warum fällt es uns dann so schwer, Gnade anderen Leuten zu überlassen? Tapi kenapa kita sulit sekali untuk memaafkan orang lain? Wir halten so oft wie ein Stein fest in unserer Hand. Sebagaimana kita memegang satu batu di tangan kita, Das ist diese Verletzung, die jemand anders zu dir geworfen hat. Und ich halte sie, ich warte auf den Moment, wo ich zurückschmeißen kann und sage, ha, du bist falsch. dan batu ini sebagaimana orang lain telah menyakiti kamu, kamu terus memegang hal itu dan kamu menunggu saat ketika kamu bisa melempar balik batu itu. Aber wir sehen in Johannes 8, Tapi kita Das brauchen wir lihat nicht aufmachen. di Yohanes 8, du kennst die Geschichte von der Frau, die im Ehebruch erwischt wurde. kalian kenal cerita di mana seorang perempuan yang berzina, All die Leute waren schockiert.
dia siap untuk dilemparkan batu, orang-orang kaget. Die waren schockiert, die haben gesagt, komm, wir zerren sie raus, das kann so nicht sein, wir müssen sie umbringen. Dan orang-orang di sekelilingnya berkata, kita harus melempar dia dengan batu. Schande. Penuh dengan malu, rasa malu. Aber Jesus war nicht so. Tapi Tuhan Yesus tidak lakukan hal itu. Jesus hat sich hingekniet, Tuhan Yesus berlutut, er hat auf was auf dem Boden gezeichnet. kemudian dia menuliskan sesuatu dengan jarinya di lantai. Dann hat er aufgeschaut Kemudian dia bangun und gesagt, dan berkata, der von euch, der noch keinen Fehler gemacht hat, der soll den ersten Stein werfen. siapa dari kalian yang tidak berdosa, kalian bisa lemparkan batu itu. In anderen Worten, Dalam kata lain, wenn du dir 100%ig sicher bist, kalau kamu tidak 100% yakin dass es da draußen keine anderen Person gibt, die einen Stein von dir in deiner hand hält, bahwa nggak ada orang di luar sana yang memegang batu melawan kita. Ich weiß, das war schwierig. Dieses Deutsch hätte, werde, sollen, es ist difficult. Aber wenn du sicher bist, dass da draußen keiner ist, tapi kalau kamu yakin kalau orang di luar sana tidak ada yang memegang batu der einen Stein gegen dich hält, dann schmeiß. yang melawan kamu, kalian bisa lemparkan. Und dann weißt du die Geschichte. Sie gingen vom Ältesten zum Jüngsten. Atau kalian juga tahu ceritanya dari yang tertua dan yang termuda. Und Jesus, Dan Tuhan Yesus der Einzige ist, gegen den, der eigentlich keinen Stein gegen sich hat, yang satu-satunya yang tidak punya batu yang bisa dilemparkan melawan kamu. der hat auch gesagt, ich schmeiß meinen Stein nicht, geh und sündige nicht mehr. Dan dia katakan, aku tidak akan melemparkan batu itu kepada kamu, kamu bisa pergi. Wenn du diesen Stein in deinem Herzen hältst, Ketika kamu punya batu ini dalam hati kamu, aber du weißt, wie Gott gut ist, tapi kamu tahu bagaimana Tuhan Yesus baik, und du stehst vor der Person, dan kamu berdiri di depan orang ini, gegen du jedes Recht hättest, den Stein zu werfen, yang kamu punya hak untuk melemparkan batu ini, erinnere dich immer, kalian bisa terus ingat, Jesus sagt, Tuhan Yesus katakan, bist du sicher, dass da draußen keiner ist, der gegen dich einen Stein wirft? apakah kamu yakin bahwa di luar sana tidak ada satu orang pun yang bisa melemparkan batu itu kepada kamu? Dann lasse ich liebend gerne meinen Stein los. Dan lebih baik aku melepaskan batu itu In der Hoffnung, dass die da draußen auch ihren Stein loslassen gegen mich. dengan harapan agar orang-orang di luar sana yang memegang batu itu juga Amen. melepaskan. It's no use. Tidak ada gunanya, It's no use. tidak ada gunanya. Make a difference, Buatlah satu perubahan, not a point. bukanlah kesimpulan. Und wenn du immer noch sagst, hey, wir kommen jetzt zum Schluss, weil ich bin noch überhaupt nicht bei dem Punkt Vergebung angekommen. Dan kemudian kamu bertanya-tanya, aku belum sampai ke bagian pengampunan, Wir sind noch nicht bei Vergebung. kita belum masuk ke dalam pengampunan, Wir sind nur im Loslassen. kita baru ke poin pelepasan. Diese Leute, die hätten auch gehen können und sagen können, die Frau ist immer noch falsch, aber ich bin auch falsch. Ich vergebe ihr nicht, aber Jesus hat recht. Orang-orang ini yang pergi ini, dia katakan perempuan ini berdosa, aku juga berdosa, Tuhan Yesus benar, ya aku lepasin itu, tapi aku belum memaafkan dia. Das ist der erste Schritt. Itu adalah poin pertama atau ya, poin pertama. Und wenn du dich fragst, Dan kemudian kamu tanya, Gott, wann? Tuhan kapan? Wann? Kapan? Oder warum soll ich das tun? Atau kenapa aku harus lakukan hal ini? Warum einfach loslassen? Kenapa aku harus melepas? Ich habe doch recht. Aku punya hak, Ich habe doch recht. aku benar di sini. Es gibt eine Geschichte in 2 Samuel 10. Ada satu cerita di 2 Samuel 10, Damit möchte ich abschließen. aku ingin menutup dengan ini. Das Lobpreisteam kann nach vorne kommen. Tim Praise and Worship bisa maju ke depan. Wir sprechen ja von einer Königsherrschaft. Dan di sini kita berbicara tentang kerajaan. Wenn Gott in deinem Leben herrscht, Ketika Tuhan Yesus bertuan di hati kamu, ist es so wie in 2 Samuel. itu seperti di 2 Samuel. Dort herrschte König David. Dan di situ kerajaannya dipimpin oleh Raja Daud. Da war dann ein anderer König, der ist gestorben und sein Sohn ist sein Nachfolger geworden. Dan ada kerajaan yang lain di mana ayahnya meninggal dan anaknya yang memerintah. David und der alte König hatten eine gute Beziehung. Dan Raja Daud dan raja yang lama ini yang meninggal, mereka punya hubungan yang baik. Und David hat gesagt, ich schicke jetzt 2 meiner besten Männer zu ihm mit Glückwünschen. Dan Daud katakan, aku akan kirimkan 2 utusan terbaikku untuk memberi mereka berita duka cita. Aber dieser neue junge König, Tapi raja yang baru ini, seine Berater haben ihm gesagt, bist du dir sicher, dass der nicht kommt, um uns zu überwältigen?
Dan penasihat dari raja yang baru ini katakan kepada rajanya, apakah kamu yakin kalau mereka tidak dikirim untuk menguasai atau memerintah kita? Das kann nicht sein, dieser König, der wird uns übernehmen. Dan ini tidak bisa terjadi. Pasti Raja Daud ini punya alasan kenapa dia kirimin 2 utusan ini. Als dann die 2 Leute vor König David angekommen sind, wurden sie sofort gefangen genommen. Ketika 2 utusan ini datang ke raja yang satunya lagi, kemudian dia langsung ditangkap. Und man hat sie so erniedrigt. Kemudian mereka sangat direndahkan. Das heißt, man hat ihnen den halben Bart wegrasiert. Dan di situ tertulis bahwa setengah dari janggut mereka dicukur. Und ihre Kleider so aufgeschnitten, dass man den hinteren Teil von den Leuten sehen konnte. Dan kemudian pakaian mereka dirobek sehingga mereka bisa dilihat punggungnya. Das war eine Entwürdigung, eine Beleidigung. Itu adalah satu perendahan. Und dann haben sie die zurückgeschickt. Kemudian mereka dikirim lagi. König David, Raja Daud, der sagte dann aber zuerst zu den 2 Leuten, dia katakan kedua utusan ini, ihr kommt jetzt noch nicht zurück nach Jerusalem. kalian jangan balik ke Yerusalem dulu. Geht erst nach Jericho. Pergilah ke Yeriko dulu. Lasst euren Bart wieder zurückwachsen. Tunggulah sampai janggut kalian tumbuh lagi. Seid ruhig. Tenangkanlah diri kalian. Genießt die Zeit dort. Nikmatilah waktu di sana. Unternehmt nichts. Unternehmt nichts. Jangan lakukan apa-apa. Die beiden sind gegangen. Kemudian 2 utusan ini pergi ke Yeriko. Aber sie wussten nicht, Tapi mereka tidak tahu David in Jerusalem, Daud di Yerusalem. der war schon dabei, seine Armee zu versammeln. Dia sudah mengumpulkan pasukan dia. Und hat gesagt, wir gehen jetzt. Dan dia katakan kita sekarang pergi. Am Anfang wollte ich gütig sein. Awalnya aku ingin penuh dengan belas kasih. Aber die haben meine Leute beleidigt. Tapi dia telah menyinggung utusan aku. Jetzt sollen sie Sekarang. Rache spüren. Dia harus merasakan balasannya. Du und ich, wir sind Kinder Gottes. Kamu dan aku, kita adalah anak Tuhan. Ich glaube, als Mutter oder als Vater wirst du genau wissen, wenn jemand dein Kind beleidigt, wenn jemand dein Kind verhöhnt, dann weißt du ganz genau, ich möchte kämpfen für mein Kind. Dan sebagai orang tua, kalian mungkin tahu kalau misalnya anak kalian disinggung, kalian akan langsung ingin membalas. That's the same. Itu sama. God says, Tuhan katakan, vengeance is mine. Rache ist mine. balas dendam ini adalah milikku. Ich bin der Gericht hält. Aku adalah dia yang punya kuasa. Du bist ruhig und liebst. Kamu tenang saja. It's Dan- not easy. Kamu harus tenang saja dan mengasihi. Itu tidak mudah dilakukan. Aber ich glaube, das macht einen Unterschied. Tapi aku percaya bahwa itu akan membuat satu perubahan Über kurz oder lang. secara temporer atau dalam jangka panjang. Weil ich glaube, Karena aku percaya, auch wenn ich nicht kämpfe, ketika aku juga tidak melawan, mein Gott kämpft für mich. Tuhan Yesus yang melawan untuk aku. Auch wenn ich erniedrigt werde, Juga ketika aku direndahkan, mein Vater wird kommen ayahku akan datang. und er wird mich wieder annehmen und er wird mich wieder erheben. Dan dia akan menerima aku dan meninggikan aku. Und er wird was anderes mit den Leuten machen, die mich erniedrigt haben. Dan dia juga akan melakukan hal-hal yang melakukan sesuatu kepada orang-orang yang merendahkan aku. Er ist good. So good. Deswegen, lass uns Offenses vergessen. Dan Tuhan baik sekali, maka dari itu mari kita lupakan rasa tersinggung kita. Lass uns den Ärger einfach Mari kita lepaskan rasa marah kita und wir warten dan kita tunggu auf Gott. akan Amen. Tuhan. Lass uns beten. Mari kita berdoa. Danke, Herr. Terima kasih Tuhan Danke, Herr, dass wir unter deiner Herrschaft leben. bahwa kita bisa hidup di kerajaan-Mu. Wir möchten unter deiner Herrschaft leben. Kita ingin hidup dalam kerajaan-Mu. Unter deiner Herrschaft weiß ich, Herr. Dan di dalam kerajaan-Mu ini aku mengerti Tuhan. Ich weiß, dass es mir an nichts mangeln wird. Aku tahu bahwa aku tidak akan kekurangan. Ich weiß, ich muss nicht um mein Recht kämpfen, Aku tidak harus melawan akan hak aku. sondern du, mein König, wirst für mich kämpfen. Tapi Engkau sebagai rajaku akan melawan untuk aku. Ich möchte dir nur treu sein. Aku hanya ingin menjadi setia. Herr, ich weiß, es ist nicht einfach. Tuhan, aku tahu kalau itu tidak mudah.
Deswegen, Heiliger Geist, Dan oleh karena itu Roh Kudus, hilf mir, bantulah aku geduldig zu sein. untuk menjadi sabar. Heiliger Geist, Roh Kudus, gib mir Freude, berikanlah aku rasa sukacita, gib mir Stärke, berikan aku kekuatan Durchhaltevermögen, untuk menahan bis die Zeit kommt, sampai waktunya, an dem du uns wieder hochheben wirst, Herr. sampai Engkau meninggikan kita lagi. Ich danke dir, Aku berterima kasih dass du das versprochen hast. bahwa Engkau telah berjanji Und dein Wort ist Ja und Amen. dan firman-Mu adalah ya dan amin. Deswegen möchte ich von heute nicht mehr beleidigt sein. Ich möchte nicht mehr mich ärgern. Dan oleh karena itu sejak hari ini aku tidak ingin tersinggung, tidak ingin marah. Und selbst wenn der Ärger kommt, Dan juga ketika amarah itu datang, möchte ich ihn möglichst schnell wieder loslassen. aku ingin secepatnya melepaskan amarah itu. Weil du mich so sehr geliebt hast Karena Engkau sungguh mengasihi aku. und deinen Zorn nicht gegen mich gehalten hast. Dan Engkau tidak meletakkan amarahmu kepada aku. Danke, Herr Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Thank you, Lord Jesus. Und Herr, ich bete für jeden von uns, der heute hier ist oder der online schaut. Dan aku juga berdoa untuk setiap orang yang datang di sini dan juga yang melihat secara online. Falls wir noch unsere Steine haben in unseren Herzen. Kalau kita masih punya batu dalam hati kita, Herr Jesus, komm Tuhan Yesus datang in jedes einzelne Herz. di setiap hati. Sprich, Berbicaralah so sanft wie du sprichst. selembut mungkin. Und lass alle Steine fallen, Herr. Dan kiranya batu itu bisa dilepaskan Im Namen von Jesus Christus. dalam nama Yesus Kristus. Thank you, Lord Jesus. Liebe Gemeinde, Dan jemaat Tuhan, empfange jetzt den Segen. terimalah berkat Tuhan. Der Herr segne dich und behüte dich. Tuhan Yesus memberkati kalian dan melindungi kalian. Lasse sein Angesicht leuchten über dich Dan memancarkan sinar wajah kepada kalian. und gebe dir Frieden. Dan berikan kalian rasa damai. Der Herr lasse sein Angesicht scheinen über dir Tuhan Yesus memancarkan sinar wajahnya kepada kalian. und sei dir gnädig Dan kiranya kalian penuh dengan kasih karunia bis in alle Zeit. sampai selama-lamanya. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Gott segne dich. Tuhan Yesus berkati kalian. Ich möchte dich wie immer bitten, Aku ingin meminta wenn seperti ihr biasa, dort draußen steht, ketika kalian berdiri di luar sana, erinnert einander bitte an eure Lautstärke. kalian saling mengingatkan akan suara volume kalian. Wir wollen ja nicht die anderen beleidigen, Kita tidak ingin menyinggung orang yang lain. aber wenn möglich ist, lasst uns einfach hier drin Gemeinschaft haben und wenn du draußen bist, dann nach Hause gehen, so langsam. Tapi lebih baik kalian berada di sini saja. Kalau misalnya kalian keluar, kalian pelan-pelan ngomongnya dan mungkin bisa pulang ke rumah. Genau, aber hier drin könnt ihr bleiben. Tapi kalian yang di sini, kalian bisa di sini. Danke euch. Terima kasih kalian. Gott segne dich. Tuhan berkati.